Fáilte chuig an scrúdú cainte don áteiste méireacht. Túraig an scanán seo cáhardait leis an olahúcháin a dhéanaú don scrúdú cainte. Nuair a thagan an scrúdathir chuig an scoil, beidh sean sa go buúla leis nó lé roimhan scrúdú. Láróig an scrúdathir leis an rang, agus beidh deise go ceiste chur ar nó irthe. Ansin tasóig an scrúdú cainte. Sa scanán seo tá dhá scrúdú samplacha. Féchartha agus an sin buin úsáid as na nótaí agus na freagraí samplacha atá de héags leabhar fuinneamh nó fiúntas chun olahúd an scrúdú cainte. Tá súlagain go mbeidh tú idir henneamh agus herafa as an scanán seo. Muid me san áitchear cluchar na tarbharte. Sin é? Áinge de búr go scrúdathóir. Rúil sin iúr a chu fáil sa rót. Gur an míra maithagat, an áasar me bheithin sa. Tá na dálta hí sa hála, tá siad chun orfi seach. Ó, na cré túri, bíon gachtan in eirvi seach, me hénig in eirvi seach. Ó, dobi. Na chú pan tía? Bheith sé sin go hálin, gur an míra maithagat. Bá sáu ar fáin na tía. Nis a galtí, seo bhór scrúdathóir áine de búrca, agus tá cúpla rudí le ráic i dtuaidh. Se leis tá, go mbeidh gachtain agaibh in uair naoineas nó naoine i teacht isteach chumsa agus gúilim chun scrúdú cainte a chur oraibh, ach cad é sin, ach ceiste na hionplaí mar gheolair a féin ar bhuagaid caitheamh aimsire agus i leithéid. Agus thamann sa, inis chun ráilimh go gcaithfidh a bheith ar bhur socairacht, ní heasaim go mbeidh éin in ar a bhíseach. Beg an nervíis hartan is in na dhí seo. A mis an nervíis achan is agus tá sibhse, a míid a chur aithan ar a chéile agus beg an a sport a gain a láir go desná dúrtha le na chéile. Beáis nééis beag, bhur go caithamh aimsir an teilech agus i le héad. Tu go sibh isteach agus sin ó sibh an rolla, déthir sibh dáin agus an san beg deas beag caint a gain go ceann trí nómad díag nó mar sin. Agus é roi go gealibh táim cinnte má tá an tola bhúcháin déanta. Bhfuil éon cheiste géine le chur ára minis. Éon agaibh. Mar sibh, bhfuil go n-éiríon tá líon, libhse agus liomsa, agus tá mise ann chun marcana a bhronna oraibh. Ní marcana a héan oraibh, agus be mé an háastaíod san na thuairtíomh. Go n-éirí go gealibh. Sláán agaibh inis. Go raibh agat. Inis, fanaigh í socar an sin, ba mar é as an gceann cúpla nómad. Slá. Ok, so go isteach agus éis go géir leis na gceistena agus beidh tú tau. Míle maith, tá mán nervíiseach. Má ná bí nervíiseach, ná bí búrtha. Tá si go léir déantá, tú just go isteach agus beidh tú thairbh aici maith. Leicin ag an cúpla nó maith tú. Míle maith, slá. Go n-áir leat. Sínig an rolla má séad a thaile. Tá. Mahan fear, mahan fear. Mahan fear, gur an míle maith agat. Nómat agus cuir a mé an léas a siú. Tá. Gumma, gumma. Díreit? Díreit. Cad a sainim dítse? Dán lá sé. Dán lá sé, mahan fear. Cunas tá tú a gónil? Tá me ma. Tá tú gumma, mahan fear. Mahan fartu. Brontar marc speciálta don bhanú sa scrúdú cainte. Is léir nár olivigh dónal i gceart don cheist seo. Déan cleachta ar an manú. Inis, éis leis an gceist seo arís. An uair seo, tá an cheist olivithe ag dónal. Sínig an rola lead a hoil. Déna cinte. Mahu. Second one. Go bhaid tógur réige. Dóbar éige. Mahan fear, mahan fear. Cuir an míre ar siúl an gléas seo inis. Sólan éana mé darúda. Agus díagat. Tíos múirad. Agus cad é an tainim a táirta? Dán lá sé an tainim a táirta. Go hana bhath a chun, cunas tá tú inniuf? Tá mé hana bhath, ach tá mé hana nervíiseach ar fáilar. Ná bí nervíiseach, ceap do húinas inis, agus é roig go bráil. Cráil. Mahu. Inis, an léithe tú dándam?
Dána léamh géhan Má an fear. Se. Má an fear. Tó go bó é? Fichar? Fichar cúpla nóma. Tó go bó é? Nair a bhíseach. Tá mír go léir nair a bhíseach. Tó go bó é? Anna bhí mé, anna bhí alta, as na teocrasa a bhfuil clú agus cáil ar mo scéamh, chruthaon crianta na coile thrá le mo ghlór, ach inis líam síos agus brannaím trí leathúil ar an ghrán Éanric sin Howell. Má fear. Tagan na céad a daine chuile lá a dhéanaigh rud ar bé dom ach mé ligan mach. Má an fear tú. Má an fear. Donal Bocht. Ní dhearna sé cleachtar an dáin roimh an scrúdú cainte. Léigh Donal an dáin a bhad ró thapa agus mar sin rinne sé a lán munfa túin. Léigh an dáin go cuaramacht an scrúdathóir. Bí cinnte gúir an áiríocht a gceart agat. Ná léigh an dáin ró thapa agus déan de dhíthil. Cleachtaigh na dánta roimh an scrúdú go rialta agus ní bheidh feib ar bith agat. Ok, Gavin, le Caitlín Maud. Aine bhí mé, aine bhí alta as na tóchrasa, a bhfuil clú agus cáil ar mo scéamh. Chruthaon crianta na coile thrá le mo ghabhair, ach anois, líam síos agus brannaím trí leathúil ar an ghrán Éanric sin Howell. Tagann na céad a daoine chuile lá i dhéanach rud ar bith dom ach mé a ligean amach. Ár dar, bhí sé sin go hálainn. Maith. Maith. Abailom, fút féinig, cad is ainm d'it? Dá sé, dá, tónal ó sé. Tónal sé. Tá tú nair a bhí sé. Tóg a bogey, tóg go bogey, má an fear, má an fear, má an fear tú. Tónal ó sé, is ainm d'on. Go ma? Tá, Cén ís tú? Ís? Seach bliain a déag. Go ma, agus Cá bhfuil tú de chónaí? Crumlin. Má an fear tú, má an fear. Bhfuil dufóracha agus dehárecha agat? Cúig dehár, éan dufór. Go ma, inistam faoi de chlán. Inistam faoi de chlán, de héal sa bhaile. Tá si deas, tá, tá, Tá si deas lom. Go ma, tá si deas leat. Cad is ainm dó? Tis mhóri, an deas. Anni bha, anni bha. Tis mhóri. Dreharacha, tómi dreharacha, anna deas lom. Go ma, cad is ainm dó dí dreharacha? Drehar? Ok, don. Má an fear. Mánas. Éamon, Fanán, Rúri, Cormac. Is ainm? Is ainm dóibh, má an fear. Má an fear tú. Agus inistam inis a Rónal. An mian sibh ag argóint lena chéile? Úr nó gá. Úr nó gá, úr anta, má an fear, sin é. Túrig an scúdathóir seanstait rud éigean ar áfúd féin. Bí réig don cheist seo. Olafaigh cúpla lína fúd féin, agus faoi dhíre hárlacha agus dhíre fúracha. Fálam na hivracha persanta, agus túr dís don scúdathóir. Déan cleachta le de cháirde sa bhaile nó ar scoil. Ná déan dearmad dul siar an na bríthe san aimsir láthrach. Ná bí nervíseach, láir amach. Agus inis dom fút féinig. Right, don lo sé is ainm dom, Maradoras. Tá mé 6 mlíana déag dís. Tá mé cúig trig is 8 nárlig ar iúrde. Tá grúig daunarum. Tá anna heim agam i gúrsí sport. Agus i gúrsí ceol. Good jazz. Tá a lán cóid agam agus buinim taine bas an saill. Mahu. Mahu, agus inis inis dan beidir fwy da fwynta da hailach. Ok, ta cwygar dra fwyrch, cwygar dra harach o gymryd eisgau. Sine hwrli yn yr hyd siad o lo. Agus tri fwyr o wain. Dog o brad bo fe. Gwyr ma hagat dyn. So, yep, mynd eisgau, ta cwygar dra harach o agus tri fwyr o wain o gym. Reit hi am gahan o falio,
Is mise an duine is óige sa chlán, agus tá an duine is sinne sa chlán, cúig bliana is trúcha dís. Chlán anna bhór is sé. Tá sé sin go bra, go díirech. Agus nuair a bhíon sibhse go léir le chéile, a mbíon argóintí adaraibh. Déatar ag a mbíon. Uirinte, tá mé mo chánaí inis le mo hismathóirí agus duine is na drathracha. Duine ó an mánas is sainim do siúd. Agus tá sé den staidéir ar ingaltáiricht ar an oldscoil. Go má? Agus tá sé blian is fethe dís. Go deas, sé. Agus dá bhór san bhíon sé he mo agus a bhain tainemh san saoil. Mar a dhéanan duine óga. Mar a dhéanan duine óga. Agus tás íon aragóintí uirinte tuis go mbíon sé teacht a bhaile go déanach lena cháirde agus tena fuimana hí staire agus. Eile héad sin. Go maith a chóna. Agus inistam, bhil tú a chónaí ar imil na cahrach an maith leat an chathair? Cuma leis le? An maith leat an chathair, bhil an chathair go maith? Bhil... Ie, tá an chathair maith. Maith, an fear. An bhil áisean a maith sa chathair? Bhil áisean a maith sa chathair? Ó bhil a lán rodaí le déanamh sa chathair? Pictúrlan. Pictúrlan? Pictúrlan. Go maith? Is maith leat dul? Go dtí an fictúrlan an maith leat? Se. Maith an fear. Agus cá bhaon tú an tarraigeat chun dul go dtí an fictúrlan? Bhí mé post... Maith an fear, se? Bléan. Cén áit? Siúpa. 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 Agus ar haithin an siúpa leat? An raibh na dhaoine go dtí? Bhí sé deas. Go maith, go maith. Agus betú a déanamh scrúdú na thóir tuistiméireachta an saoire seo. Beic, inis dom faoin scoil seo. Inis dom faoin scoil. Na rudaí go léir sa scoil. Muintearí deas. Go maith. Daltaí deas. Anamha. Agus a ghónail. An gapan tú go bhfuil atmosfér maith sa scoil idir na muintóirí agus na daltaí? Tá. Maith an fear tú, maith an fear. Ní gádaid a bheith ró bhuartha má na dtuigeann tú an cheist. Aber gab mé leis scéal ach ní hiigim an cheist. Cáróig an scrúdathóir leat. Déan de dhíthal. Is minic a íarann an scrúdathóir an cheist seo faoi na háisna atá de cheantar. Déan liste de na siúpaí agus na háisina éagsúla atá d'áit chónathe. Má tá post part-time sir agat, ola bhíh líonan ó ghó faoi. Inis, éist le dónal arís. Agus tátú de chónaí sa chathair, an maith leat an chathair? Is brealam an chathair. Tá áisina den chéad go haon do chuoine óga. Tá pictúrlan ann. Téim féin is mo chairde go dtí an pictúrlan go minic. Tá links náfa díirecha an aici le maith chomá. So téimid an son go minic chomá me héanaig agus mo chairde. Go deas. Chun na ligant oring go bhfuil mí d'ar saoire. Na léir. Is snáf mar a bheith chun saoire. Mar sibh, dar nó. Agus téan tú go dtí an pictúrlan d'ar tú. Cá bhaon tú an tarraigeat chun dul ar a pictúrlan? Bhfuil postpart aim sir agat. Bhí postpart aimsire gom an urig, ach os rud é gohfuilim ag déanamh na háirteiste i mbliana, caitheann mé díirú ar an staidéir. Gan áras, se. So, d'éirigh mé as an bost son. Ach foin mé ard thainemh as an bost agus de bhí na húnéirí anna dheas liom. Agus dá bhór do frálaid ar mo fós thar naistam pé uair is mian liom. Nach raibh sé sin go deas. Anna dheas bhuatha agus bhí formhór na gostaméirí go hana dheas liom chuma. Bhfuil tá sé sin go chuntach go ghónail. Agus mar a dúirt túnis, bet tú gá do scrúdú na thár teiste an saoir seo. Agus inistam faoin scoil seo. An scoil is pobl scoilí. Tá sí bíon déag dís. Tá tuairim is trí chéad a caiag a dalta an.
In tip cum in eschgail. Ma far. Ma far. Ramadach tabachta. Hala, anahach. Tuan mis tri chiad sa cwega dalta awn. Ta anach oed aasin awn. Ta an ta daragling. Ta gha heherlan awn. In tip cum in eschgail. Ta gha huwad chishbele. Agus ta siomri miachtal tairichta. Siomri aimadairichta. Ta an ta daragling an ar eirif. Gan dout tá. Agus a gapan tú go bhfuil atmosfér maith sa scoil idir ghaltaí agus bhainteoirí. Tá. Duit a gur agus sé hanabha. Go maith. Hanabha ar fad. Smaile mé sin a chlas. Tá measaigh na daltaí ar na tuismitheoirí. Ar na tuismitheoirí mo mhainteoirí. Na mhuid. Sinne hárnéin. Nabé bórtha. Mahu. Ar na mhainteoirí agus tá measaigh na mhainteoirí ar na daltaí chuma agus istóirim. Go dtugann sé sin leis an atmosfér go mór. Gan dout dinnen, mahu, go húntach. Cadiad na hábhair atá á nenamh agat don ár testaméireacht. Na hábhair. Na hábhair, na hábhair. Béirle. Béirle, Gaeilge. Bibliotheek. Mahafar, chef. Agus. Aline. Anava. Anava her fad. Schacht. Ma. Schacht. Schacht naver. Mahan fartu. Mahan fartu. Agus inistum. Violet dol gudian olskoil. Nur a vegan ord testemericht dent a gut. Violet dol gudi olskoil. Mecnóirecht san olscoil, mahan fartu. Sinné, tás tú anava, agus inistum, cad bó bhailead a dhéanamh nuair a bheg céim mecnóireachta agat. Nuair a bheg céim, céim. Agus ad sais atmosfér atá inte, agus bí cinte go bhfuil na hábhar scoile atá a nénamh agat féin olamh agat. Lean ar aghaidh a caint. Ina dhiaidh sin, cuirfidh an scrúdaitheoir ceisteart faoin mbliain se chuaing. Má tá sé ar inte agat freastal ar an gcoláiste, bí olamh don cheist seo. Agus inis inistam, cadiad na hábhar atá a nénamh agat ar scoil i mbliana. Im Líana tá seach nábhar idir láimh agam, tá na cuairsaí éigeantacha gan dout, tá mata, béirle, gaeilge agus Frankís, dar nó, agus tá tíróliacht, beholiacht agus alíon ar siúl agam chama. Anava, agus inis a chónal, bhailead sa freastal ar an olscoil, nuair a bheith an ár testaméireacht déanta agat. Ba brealam, caitha mé ra, rinne mé, Rinne mé cuairsa ar an idirbhlíon chun taithí ibra áil in Mónscoil, Mónscoil áitiúil. Anna yes. Agus bhain mé áratáin ibas, réitíam go hana bha le páistí óga. Agus ba bhailam an sinna dhéanamh ar an galáiste mé féin, dul agus múinteoireacht Mónscoil i dhéanamh i galáiste fáric i maile clia. Eraus. Agus is múinteoir Mónscoil Ima bháthir chumá. Anna bhá. Chuise sin leis. Chuise gan áras, chuise sin leis gan dout. Agus, abuilom, an dánian sport agus ciol leat? Tá, Sport? Sport, ie. Cad éna sport? Sáchar, Mahafar, an pelchuelach. An imrian tú amánicht. Níam rion tú mánir. Is a sú. Ó, hortig tú do húil. Ná, níl sú maith. Ní, ó, cair galor, maithan fair tú. Agus inis
dom. A vaka tu riv clihe I bark on hrokig. A vaka tu clihe. Anquit. Anava, a rev tu eg imirt I bark on hrokig. Vi mei aug agus... Vi tu aug agus vi tu ag imirt I bark on hrokig. Dimir, tán aim sér chattugut, mahan fær, an aim sér chattugut, mahan fær tú, sinan spryd. Agus an vil simugut sa telefís. An malat an telefís? Is malat an telefís. Cad é an clár telefíse is fær lat? On my lad, the Simpsons? Ta. Is my lad the Simpsons? Is my lad. Agus, inishtam, kade on grupa kjol is fair lad. On grupa kjol. On my lad, you too? All right. On shining to kjol. Guitar. Mahafar. Mahanfar. On will to I the vowel de grupa kjol? Grupa kjol? Lima. Oh, tan kintig will to go ma. Tan kintig will to go ma. So screw do kainte, tan screw the hoar a giri rodia alamach fwy da hail fein. Marshin, ta se am taftach, gom eich tu abel te lauert fwy na kaf aimshiri eich sula atagut. Yo tu shansan se da chud gailge ha spaint. Lanaraig o kaf aimshiri go kaf aimshiri. Bich planagut on kora a hroru o avar go haver. Is smuin of mahe da smuinte e skrivamach e dasach, agus an shin dien tlachta in na fragri le da chara sa wale nu sarang. Eishleshin gesht a chulin an scrúd a hórart. Má chulin an scrúd a hór kestart san aimsir chaite, bwai nú saad as an aimsir chaite i dhar agra. Ná dian darúd lín an uchó a olavú an glár telefíse is fairlet. Má ta simagut a gúrsí kjól, bich lín an uchógut an áver sin. Agus má imrian tú sport, ná dian darúd an táver sin a olavú choma. Agus dert tú go daine an ceol agus sport leat. Bhfuil tú i do bháil don chlub sport áitiúil? Táim, as an líl mar éis cé, táim a bháil den foirin scoile. Ó se. Níl a bháil den chlub áitiúil. Ach bhúmar bhúig an irin pelle scoile, da bhúmar an chluthe leachianis. Harbár. Masiv. Bhí mar anna bhróid úil as an hén. Gandáut. Agus tam an cléiche ceannais le bheith ann i gceann trí seachtainí. Errás. Agus táimid a súil go mórla sin ach táimid sceitimínach agus eolasach mar tá an iran eile anna bhathar fad. Fair play, díf. Fair play, díf. Chaimid obair i anna. Gumma, raibh tú ria bheith cluiche a bairc a chrócaig? Tétá rá go rás a gimmirt i gceann fiú. Gumma? Bhí mé ar an mónscoil agus chumar ann chun cléthe imirt agus ní bháin son ach gur bhúmar é agus na bhí sceitimíní ar an bríomhide chum mór son gur thosna si a dása agus... Sin an chéadúr a chunig si a dása an si a bhúide bérir se. Bhí gachain a gáir a dábhá. Gan dáut a bhí. Sin é. Bhil síma gud sa sa telefís? Níl mór an síma gom sa telefís an éachar. Mar a dúirt mé tá anna spéisiú gom sa sport agus sa cheol agus dá bhór son. Bhí bhí an annachuid ama gom bheith féchant ar an telefís. Is fír? Éistim le ma iPod ar an slí isteach sin an taí an tanga bháil atá gom le technolaíocht. Mach a fear tú, sin a fear de tú gan áhas. Sin é. A raibh tú riamh sa réaltacht. An raibh tú ná bí buartha, tó go bogaí, tó go bogaí. Tá tú ceart go leor, tá tú a déanamh go maith, tá tú a déanamh go maith.
A raibh tú riamh sa réaltacht. Gaeltacht gaelge? Connemara. Connemara? Maha fear. A raibh tusa i Connemara. An raibh tusa. An saura? A blain. An bhliain se caite beidir. Maha fear tú. Maha fear tú. Agus céart a dhéanaigh tú an saura seo chuin. Céart a dhéanaigh? Turris. Turris? Maha fear. Gudí? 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 Frank. Gudí? Frank. Gudí an rank. Maha fear. Cé an áit? Sarai? Nís. Anna va. Anna va. On will Frankish ma a good. On Lauren. Aber kévi in éinach leat, den cursís an rudaí a rinne tú sa ghaeltacht. Haan an siar leat, agus álam tú mórán gaeilge. Ceist eile a chuirn scrúdaitheoirí ar ghaltaí go minic, ná ceist faoi na rudaí a bheith ar siúl acu an saoire sa chuaing. Sin ceist thábhachtach. Buin úsáid as bríore san aimsir áisteach, mar hampla, racha mé, Díonthe mé, jo mé. Díon cleachta ar an gceist seo. Inis, éist le dónal. Inis dom, chatú riamh tréifhse sa ghaeltacht? Chá mé trí seachtainí in éirigh i Gárna, i Connemara, a déanamh cuairt sa ghaeltachta. Anias. Bhí sé anna bhath ar fad ar fad. Bhí na daoine áitiúla sé go hálainn ar fad. Anna cháir dúil Anna chaurach ó hebh na gaigide. Gohúntach. Dálam muid anna chuid mehénig agus mehóirde. Sin. Anna chuid ó hebh na gaigide. Agus is féidirling córá a bheith agoing inis agus muinín a bheith agoing asing hain. Tugan féin ara. Tugan féin ara. Mahan fertu. Agus cada dhéana tu san is an saura se chuin? An saura se chuin. Nuair a bheith an áir teis críoch na hagam agus curtha dím agam. Tá mé súil leis an bost sin sa siopa áitiúil a áit arás agus airigead a thuilibh chun gur féidirlum dul go dtí an rank le mo cháirde. Tá muid dul ar siúr a caiciise go dtí tá árasán ag mo bhaintear Howland san geantar níos tír a chanaice leis agus. Nach bradí. Tá muid súil go mór leis sin. Annig táim cinnte go bhfuil sibh. Well, An dóil leat go bhfuil an amarca brú, brú, brú ar dhaoine óga sa lá atá i nuamháin. Go leis céad leis. Ní hiigann tú mé, fáin amat an isis, cuir míad é den míad iarach teachtar an óla sweat. Fáin amat an isis. Brú, brú, bhfuil brú ar dhaoine óga. Á, atá, post... Se, leis. Post na, se. Chun airig a dóid, tá sé dacar. Tá sé dacar post a oil. Tach... A chynach? Ie. Se, tach a chynach. Tá sé anna iacar. Eislam yn isgo cúramach. Eislam. Se hann cheist iarnach. Tá seansawn go gwirig an scrúdaithór cheist iacar ort le lingan scrúdú. Ná bí ró bhúrtha. Cá róig an scrúdaitheoir leat. Aber leis an scrúdaitheoir má tá an cheist ró dheacairdit. Rachaigh an scrúdaitheoir ar aghaidh, mana bhfuil tú ábalta an cheist ar agairt. Gapantas a gcuid an amad brú ar dhaoine óga? Cheist dheacair é sin. Stóch é slí. Stóch a gcuid brú ar dhaoine óga.
Marian le gachainge. Sinné, is fír son. Ach, fír son. I láhar na húir atá gistigam. Ach, tá brú fé le ar chuíne óga. Sa bhéid is go bhfuil gantanas puist sa tír. Agus leis an ráta dí osíochta atá ann in is. Tá brú ar chuíne óga beidir dul thar lear chun postaná áil. Agus beidir náfuil sé dám helan sonach a nuir tá anamhrú ar chuoine óga. Se, agus a raibh fása, an imó fása ar imir cinú thar lear chun posta áil. Seans go raing saol mar tá antín lom ina cónaí i Mastan agus seans go bheith ting posta áil helan son. Se, an isi uig nach gantún sa. Se, arun hagat eisne rá. Se, ach si sin mar atá an saol is fír son. Se hann chest iarnach, an digan tú me, an chest níl chest eile án ina hír seo. Dá mófa an crownchur ná siúnta. Cairt an crownchur, an crownchur, dé cea dín agus dé saharing, an crownchur, arigat san siúpa, arigat a bhuachint, le. An crown chur, se tígan tú me, dá mófa. Cianig cór, cianig tíg. Cian nófa, cór, cian nófa, mahan fartú, mahan fartú, tá tú ga chanafa. Is sé an lato an crown chur ná siúnta, ná dien darúdar sin. Ola bhí cúpla bríhar sa bhócan ílach, cumad na habartí don cheist seo gár agus simplí. Smuinig na rodí i dhéanfá leis an airigad. Ola bhí an cheist seo rivré. Well, a dhéan tú, cá vis cá da dhéanfá dá mófa an crown chur ná siúnta. An crown chur ná siúnta. Well, chean óin tíg mór mítach dám hain, dhéirin, agus tíg mór dám hís ma hóir í chá mach gan dát. Agus ráin díra chun son, gudí an goráiste chun glúisteán galánta áil dám hain. Cén sort cord, cén sort glúisteán. Ferrari, nuna dhe. Ferrari. Smailam siad son. Táil gud as á uirte. Agus dám eich an ari gud fachagam chun mo chun sias a hásaf beidir go dúring airgad de gáil nú concern. Ala, yes, gan áras dí anfa. Ná, gan dout, ianni. Fan nómat an se, agus cuirimise sra pictúr ósta chóir. Sra pictúr, fan nómat, ná bí búrha. Ah, bí pictúr, ie. Ná bí búrha. Seo pictúri, chéri cín, a bhicin tú, hén, dó, trí, cahir. Inis an scéaldam. Inis an scéaldam. Pictúr a héan. Pictúr a héan. Party. Se. Ingeilge. Maha fear. Part. Tás a gom. Tás siúg tátú cartló. Déni. Anna va. Óg nú ésta. Óg. Óg. Anna va. Agus tás, ca tás siúlacha? Rinke. Beidir se tá, rinke na mórt eginni. Duch. Se. Duch. Duch, se. Duch. Edo, Pictúr. Cór. Se. Íhe. Se. Íhe, ma hú? Mahu, íhe, se, íhe. Dorcha. Tá, se, dorcha, tá, kert a gud. Kert a gud. Trí. Ó, trí, se. Tine. Tine, se. Dini. Bránu. A bránu, mahan fear. Bríhar anafa, se, a bránu, tá siad a bránu. Bránach is... Tá sé bránach, tá sé tán cart galéir agud, tá sé anafránach. Is, cair, isge... Isge, cart agud, isge, se, agus? Fair,
Fair tinne. Fair tinne? Mahu, mahu. Fair tinne. Dear, hey. Fair tinne. Ke ele ta aun? Ke ele ta ansan? Maha fair? Teen. Ta she. Ta she teen in ish ta. Ta. Agus? Garda. Garda, maha fair. Agus, kad e shin? Tuirig an scrúdaitheoir sra pictúr dit. Féach go cuaramach ar na pictúr. Déan chuir síos ar gach rud écintú sa pictúr, an aimsir nó rudaí atá ann. A bhfuil timpiste nó cóisir nó dóiteáin ann. Ansin ainimnigh na daoine atá sa pictúr. Inis céard atá a dhéanamh ag na daoine sa pictúr. An maithaíonn siad áthasach nó brónach. Is féidir chuir síos a dhéanamh ar na pictúr san aimsir chaite nó san aimsir láireach. OK. Tá céard pictúrí os mo chóir sa straise. Sa chéad pictúr fiche míad daoine óga ag cóisir. Tá annach chuid bia is dochán. Tá gachain acu buin tainemh as is léir ach Níl is a gain an duchan a meisciúla a tal cú. Féidir, mar na dhíine ar cúla tá a dhása tá an choma ar a cúdid. Féidir fei hunachar na duchan isan. Sa dara fictúr, feci mít na dhíine óga céna a dhul isteach an lústán darag. Tá is íhe tá an, tá siad a dhul isteach an, agus níl is a gom, níl ar dhúin an bhfuil Duchan a meisciúla tóca ag an tamánaí tá dul isteach an níl is a gcuin go fóid. Ach sa tríú fictúr feicim mid go bhfuil timpiste bóthair tríos tar luaint agus go bhfuil an cór darug ar a théamh ar an móthair agus lasracha agus deatacha teacht amachas agus tá daoine dul a gabhair ar na trúáin atá sa luaisteáin. Agus sin é, sa pictúr brownach é sin, agus sa chearú pictúr fiche míad na fórsaí éigeandála, an brigáid dóiteáin, an orchár, agus fiche míad iad a gíric an tine a bhúcha, agus cáurú leis an duine bucht, tá cheann ina ghá láimhige, agus is scéal an a brownach é. Is scéal an a brownach é. Mahu, dhinis go húntach. Cúr amíni mo hagat. Mahu, gynnaeri go gael at yn ys. Mahu. Yn ys, ta an sgrúdw críchnaethe. Ta sŵlygyn gwr hwg an sganaan sio cawr agus cwnaf dit a golyfwyd an sgrúdw cainte. An rod is taach di dan sgrúdw cainte na cleachta. Cleachta a yen an maastricht a gónaí. Ta nóti agus fregri samplacha ar an sgrúdw cainte i dhe heag sleawr fuinnimh nó fiúntas, agus tá dlú iasca speisialta leis na freagraí samplacha i glúdach an leabhar. Ba bhaile gach duine sa chólacht a deis á mór a chuirt leis an obair dúthlánach atá rót. Inis, tá mí chun breithnú ar scrúdú samplacha dó. Féach ar an scrúdú samplach seo agus tosaigh ar do chuid ibre féin don scrúdú cainte. Nóbí bóta, nóbí nervíseach, bai tú tá. Gymraeg. Dach yn o'r adeg yn tad. Dach eich di ydych lyg yn gwyd. Sgwm. OK. So gynnar i led. Gymraeg. Nish. Mae hwg, gymraeg. Rhaid lyng. Dir rit agus kadas anamdit.
Is mé se dain ní nachtain. Mahu. Agus conas atá tú inniuh a ghanad? Tá mé hi gama. Gama, gama. Agus ná bí nervíseach. Mahu cari, mahu cari. An féidir leat an dán colscara a léamhdom anois más a dhaire? Bhfuil cúpla second route lena i léamh? Fecha ar an scúpla an dán? Má, tá tú réig, má, cari. Colscara. Le pádraig mach tibhne. Seantaigh sé a bán i níd a cinna. Fhuisamh is gan ar lach a tinna. Eitis is gran i dó gáil clinna. Seantaigh sí fear is taibh den bríiste. Díadán is sarc is le déan ciste. Siire thar lear is meas na milte. Tán has ar réiteach scaradar. Mahu, gamach, anamh ar fad thánaid. Cé go raibh dhomhnaid an neirbhíseach ag tús an scrúdú cainte? Is léir nár ollamhaigh sí beannú ná cúpla líne fuathe féin. Ollamhaigh cúpla líne fút féin agus déan cleachta ósáir ar an bhreagra seo go minic. Freisin, bhí feiba na múra ag dhomhnaid leis an dán. Má léan tú na dánta uair amháin gach íthe ar feadh cúpla seacht in roimh an scrúdú cainte, ní bheidh feib ar bithe agat. Inis, éis le dhomhnaid nuair atá an tolamhúchán ceart déanta aici. Gur amach a thiar. Má cailín tú. Dí rít agus canas anam dít. Díos mar rít is mé se dhomhnaid ní nachtain. Conas tá tú inniu bhránaid? Tám go bra, ach tám sách nervíseach go hara. Well, ná bí nervíseach. An féidir leat colscara i léamhdom, má se dá chaile? Is féidir, gan amhair sin. Ar bhaile leat nómat nó hó chun féchan siúra? Níor bhaal gur mag at tám, tám olamh siúra. Má cailín, é an a raig, má se. Colscara, le pádraig mac tibhne. Thontaigh sé bán i nád a chinne, fuisamh is gan ar lach a chinne, atas is gran i dógáil chuine. Thontaigh sí fear is taobh den bhríiste, díadan is seac is le den chiste, siire thar lear is meas na mílte. Thánas ar réiteach scaradar. Díon ach trú sin. Inis, inis dom fút féin, tú féin. Is mé se dhomhnaid ní nachtain. Tá mé seacht míle déag díis. Tá mé cónaí sa teach mlóg. Agus mac clán. Tá sé dreifhór amháin taibh agus sé dreifhór ar dreithar óin agus tuismitheoirí sa teach. Anamh, anamh ar fad. Agus a dtuis, céan cineál, céan sais duine tú féin? Tusa, dhomhnaid, yeah. Is málam, is málam ceolt, tá sé éisteachla i mé seomra. Is málam tám cóirde, is málam dhomhnaid a cóirde a lán.
Tá mé caiint le mar chuide. Má chuid leabhar pagáin níos iad é. Seanbh, tú déanamh go hanamh. Is málam a bheith timpeall le daoine, is málam le daoine. Á, chuir, go dtí so síolta, chá? Seo. Chuma, chuma. Agus conas a réitín tú, conas a réitín tú le do rifúr agus drathar? Mar haumpla, más dina cár dúil, nú sport túil, nú caintachú, bain úsáid as an adíacht chun cursísa yennavart féin. Máta dreháracha nú drefúracha agut, olavig an chest, an réitín tú go má lead a hirahár nú lead a hirafúr. Má chuirin an scrúdahóir an chestar san aimsir láirach, Bain úsáid as an mníachar san aimsir láthrach idir agra. Lís bíra gvétá insin dói mar jáldart héin a gáir? Gannars. Daundat ní nechtan is anamdam. Tá am 6 mlín na déag dís. Tá cúnirms na fóvalte ima gnoc lífna i dachmalóg le ma chláun. Tá cúigar sa hailach, tá me hín dar nói. Tá ma hishmóri, tá ma chur fúr saif. Agus mar a thar óin. Is í saiban duine is sinna agus is é óin an páiste óige a chlán tám se sa lár. Go an chalín tú. Agus mar rinne sa lár mar a den tú é. Cé an cineál duine tú féin? Is duine soch caiintach né dear ná. Ach ní hééis sin lerá nach mailim feh stadéir. Spreilim bheith léamh. Agus is spreilim bheith a géisteach le ceolagus mar sin deach tám ansú síalta mar rinne agus téamach le mar chuide am go chéile a chuig an discóá túil agus ruí mar sin is bhealim bheith timpla ar rinne. Maiúach níir am scúil a dé ní bhí amna. Agus chunas a réitín tú le dethair agus idir fuair? Réitím go hana bhaile mar thair a fad a fad. Tá sim againn sna rudaí chéanna go ginráta ó heamh ábhar ceil de agus sport i mríam cummógaíocht agus is spre leis féin an amáíocht. Réitím an bhaile mar fuair, tá iad cuiach difriú mar rinne ach tá sa go merrta go inása agus airín gomáling an chuide is mód an nám. Tá sé sin gohúntaach an tá le? Tá. Ná, an féidir leat chuisís láirlumm fao an teach an teach súil. Tá teach teach mór tá sé bhfuil mór. Agus tá ceair seomra a chudal agus sústar. Agus tá sístar tá cisin agus tá seomra agus teleís sístar. Is maith an seomra teleísa. Ná, an bhfuil gáirdín ag an teach? Tá sé gardín beag tosacht le si tá sé gardín beag agus cúil sa cúil tá sé gardín leis mór ar cúil. Aghánaid, an mai leat an gardín? Ní mai leat an gardín? No. An mai le dad, daddy an le? Is sea,
Right. Crown. Crown August. Tall blah, ne blana, tall, tall, lamp blana. Anava, her fad. Agasinish a galnet. A to Jennifer Hanava, mankind. Cade on Shomra, Satach is fair letza. It's malam Shomra, August Chelfish. August is malam fecund, fecund me. Chelvish August fecund et River it's Shomer at Chelvish August River Strax Shomer August small me yeah be me be me stig Tatu Gama and River it's all Tana for her father she go hunt Is kesht yassi and kesht for in size tea at all good Dan Clachter led a harra Agus anim nig an sais tí atá guiv, chó mailis na siomri atá sa teach. Má tá siomra wáin a hanyan leat nís móna é an siomra ele, dí an cursís ar an siomra sin. Bí cinte gwyl na nahana, ós coir an tí, agus, ar chúl an tí, ar ólas agut. Agus má chyrin an scúd a hóir an cheist ort, On my lat. Bwyn nhw saed as yn fyragra, is mailem, nhw ni mailem. Enish, eisht le fyragra gawnet. Nish, yn un ha cwrsys dwi'n dy hach fe? Gwnnwrs, is tig las gwyte, ta se mor gynnwyr, ta cera hiw ma colo ta awn, gha siw ma ffolca, Tá siomra si agus siomra telefíse hís daire agus cistin mór galor. Tá gardín beag a gwyn chuntosig agus cawn ní smó ar cú. Anna fa her fad agus cad é cefiel am hwn son sa gardín a twyrt ar ydo? Ma aher, dech yna, ni me hein i fi anawn. Is maile ma aher an gari a dorecht. Cwrn sé plawn di sís agus ta crawn nhw cyrra sís aga le blian yn os. Ma, agus ni ddoch a gwylion yn torrer yn grawn ffos. Ni gyfoel, ach, der hyn gymeg yn lyon. Le cwn dyf ti. Agus yn ish, ta yn tach o dwi sys yn tach gyhoel yn sondas, cad e'n siomra is ffarl at ffein? Barl am hyn yn siomra cwl, sy'n ei siomra yn telefys. Is barl am fe hawn mar, ni chyr yn inge stachart ma hyn tawel, bu'n am y gymlu am hyn. Is mal am cwyt hwyrt dy mhaer dy tach sawl ag sy'n feiling fe ag fawr ysgynnaen. Nw fe hyn rhywfer, ta'n rhywfer stig sy'n siomr sy'n hwma. So bi yn soch am o gyd fe har. Ag is feiling mheis mori fe sy'n siomr tosig gan ein fwyrt o'r ingen eichr. Ag sy'n nis, naw, dy faile ag is counter, tîmpl, cadiad na hosina Na ruddy dasa atá? Atá sé siopa mór an strach sa siopa atá siopa post siopa pwysht agus eidi sa siopa eidi strach chyma agus atá bia siopa bia sa jas Mae'n edrych yn siwpa eddi. Fwaith latsa, ein roddi ele instant counter, y fwaith lats ein rod nua. Ys mal am sgonon, agos ys mal am y beg, picturin, Neil Picturin. Ac ys mal am y beg picturin. And freshen. Oh, my. My fader pitched on that and a knacker so shoppy. Oh, come on, chef. Why not? Get she das vein on shul. Is he in different mahu? Is over tachtige and taver shaf with the chanter conehe. Na den dermud lista ashena agas shupui a olavu. Uirenta
Iron an scrúdaithir ar ghaltaí, conas is féidir an counter a ausú. Ná bíoch agl ort roimh an gceist seo. Ní gá go mbeadh an cheist seo roiachar. Smaoinigh ar na háiseanna nach bhfuil i d cheantar. Béidir nach bhfuil pictúrlan nó anad spórt sa cheantar, abair bheith sé thar cían dá mbeadh club le dóige nó páirt peile sa cheantar. Tás úr an bhfuil áiseanna i d cheantar. Cad iad na háiseanna atá d cheantar? Tá anad se bedóirta in eacla amhéigh. Is cean beag é, ach árá sin tá dóhain ann, tá oifig a fuis beag ann, tá siopa beag éadaí chumá, tá siopa bláthanna ann, agus tá sé neachtíocha in eacla sin scoil, rud a ceap an gcoil an a bhar fad, agus tá eaglais idir atra chumá. Agus tá anad se bedóirtha ceart ann do bhia chumá, ceann mór i lár báir a gachrud. Go deas ar fad, ach bhfuil éonrad nach maith faoi de cheantar, bhfuil éonrad i neasnamh? Is ba rálam dá mbeadh anad spórt ann, ceap go gur ceart dóibh ceann na chur isteach, mar níl aon ceann a gcongair den téag a gcoinne, agus is brálam bheith snámh, agus má heastam an bheith snámh caithimid dul go dtí an chathair, agus braham ar maithis mo hóil leis siú bhúirtam. É sin agus an picturan, níl aon picturan a gcoing in nece na háite. Agus mod céanna bíon ar maithis mo hóirí siú bhúirtam gan chéad chathair eile nó bíon ar reintang dul isteach ar mus na mar sin, agus níl sé éasca. Ó, no, níl sé. Níl. Cert a fadu. Ach, cad a bholthá chun de cheantar a ausú? Dá bheith a díis ar talamh na scoile seans, mar tá sé sin congrach go leor do maithigsa, dá bheith éis ling snáb a thugann, din ionad snáb a seans. Bheith sé go thuntach. Domsa, haon anyway. Agus ó thaobh dal cúpla cairlam go bhrealú teachlam, dá mbeadh ceann ann dúsáid imi sé. Bheith sé sin go hála ar ling snáb ar talamh na scoile. Agus a ghangit, an imrian tú sport, tú féin? Is é, tá imir mé a comógi agus sa club, tá sé in aca sa teach. Imir mé a fern, imir a fern, sa club. Ó, gomá. Agus ar bhuaig sibh an trófí? Ó, tá sé blin scáte. Bhuaig muid léig. Gomá? Léig. Bhuaig léig. Má sibh. Cogáilas. Anava. Agus an bhfuil tréináil an mion sibh ag imirt? De luan, de mar. Oh, tá train all de mort agus de dairdín. Agus gach maidin de saran. Tá tamid ag imar clé. Oh, clé, come on. Anava, when into Anava, sin. It's my latte. It's my lum. Anava, mis. Okay, tá tú go ma ag an comógi. Tá. Yeah. Will an Cahav aimsre eile, in rod eile das is smile at the yenov. Tá, is smile am ag eistucht at a kill, smile agus is smile am atá sé cana, agus a kill. Oh, sé agus macorge agus mise ag eistucht kill agus macorge. Freshen, no, freshen, sa teach éist le ceann. Anna, fa, níl grúpa agaibh le cana. Anna, no. Tá sé antáfachtach olfú chán agus cleachta ianamh ar na ceistina a bhuinan le caithamh aimsirí. Má tá simagut sa spórt, nádion dermod láirt faoi na spórta i mirion tú. Luaig na cluichí atá buaite ag an bhuirin. Agus inisht an scrúdaithir caithna héantú ag tréanáil. Má thugann an scrúdaithir cead duit, lean ar aghaidh a labhairt faoi na caithamh aimsirí eile atá agat. Ná den dearmad na bréithre san aimsir láithreacha úsáid, mar hampla,
Imrím, Eistimle, Téim, agus Seinim. A ghamit, an imrím tú an sport? Imrím is spraelim an cmógíocht, mar dúr is imrím a chrachar chuma. Táim á imirtúna raib meis le fonscoil, fís ar an Éireann Ógsan, agus fí láthar táim ar bhail den chumann sport áirtúil. A bhuamar corann an bliain se caite sa léig. Oh! Rúis mar an craobh. Cúm bhaid thas liú? Gúr mí na mágat. Bhí ceilu ar a mór againg i nníg. Díhain go raibh agus é a dul díf. Ach chod an tréináil seo go léir anamh, cé chó minic is imiríon tú? Bhí an tréináil againg gach mórt agus an san gach déirdín agus deachaná imrítear na cluichí ar maidin dé sahring. Agus leis sin tugann sé dóhain am a dúing bheit réig duna cluichí iad féin. Tá is léir gúil a lám ar siúla agat a ghan. Díirthain fós go bhfuil cúpla cath a bhaim sé eile agat? Tá, is brálam an ceol is íhing le mé. Smaile bheith seint an fadóg stáin a bhaim go chéile. Ní bhíon an tamag an fi láthair ach deachaná is brálam mé. Is brálam bheith géisteach le ceol, déanna mé orntam mi cheol mar lapa tiam sús a géisteach leis. Smaile bheith á íslódáil chumá ó síomhanna éagsúil agus é reint le mo chairde tá sa go goléir ann agus carúin séling teachla chéile agus sé sin blain sé in an seis lí? Ní, nó, tá síomhanna áirithe ann atá go brair fad agus is féidir é dhéanamh go deas é asca. Tá sé ní siúra chumá ná bheith do lamacha cineacht dlúgiascaní nó éanrad mar sin. Déirthain go bhfuil. Seo rud deas, cá nachaid tú ar do léanta siúra an bhliain seo caite? Ach, seo caite chuim mé sa Frank. Sa Frank? Agus mar chléim le chéile. Bhí muid sa trá, ag an trá. Sa? Agus bhí sé ante. Agus bhí mé snáf, mé sé agus tá muidirthar ag snáf freisin. Ála bha, cá bhfuil an teach go raibh sibh sa Frank? Cén áit? Tá sé suas, tá sé a bár Franca. Bár na Franca? Mahu, sa túisgirt. Túisgirt, yeah, right. Mahu cáilín tú. Ar chuála tú an cheist a chuir an scrúdathóir ar ghaonit, cá necha tú ar do leihinta siúra an airig? Cuireach an cheist sin san aimsir chaite. Caitha tú bríochra a úsáid san aimsir chaite i d'ar agra. Smaoinigh ar na rudaí a rinne tú an saoire seo caite. Cá necha tú? Cé a bhí an éanacht leat? Conas mar a bhí an aimsir? Ar haithin an siúra leat? Olafaigh an freagra a thuartha tú ar an gceist seo ra bhré, agus déan cleachta lead a chara sa bhaile nús a rang. Nis, cá necha tú ar do léanta siúra an saoire seo caite? An saoire seo caite chuaigh mé féin agus mo chlann go dtí an rang, go deisgirt na Franca, go dtí an fratáin. Bhí sé go hálaing ar fad a fad, bhí an aimse go hálaing, bhí an tá deiragling. Agus bhí cead agam cara thugantlam ba rud úntaché sin. Dána mar maith an lár fad agus bhí deisgain dul go dín cuisfáraga agus bheith líar ar ngáile bhaingríon agus dul a snáf. Agus tá thomáin ma hismóirí timp le háite chun é deisgint an dúirdar go bhacad ar lán rud áile ann chuma. An cinnta go raibh rud áile ann cear go leor a chanis ar an taobh an scéal. Agus anis, a ghanlaid, tá tú a déanamh go hanmha maith an cailín. Déan chuir síos orm ar an scoil? Tá sé scoil mór, tá sé sa Tréchamlóg freisin. Tá ní málam ó bhaile. Tá múntóirí go deas. Agus tá mo cuairde sig sa scoil freisin. Tá. Mahu. Agus in san scoil, an bhfuil tú in grúpa éigin
specialty, grúpa. Oh, is that at all? McCord, Tom would be made it. I guess Dalty, Tom would a den of Blinchcotch. I mean, den of Lower. It's called the Blin, the Arblin, Gachblin. To Lauer, the skull, August Pitchery, August Tommy Lert, Friend Skull, August Femish, August McCord. Oh, Gunta, Mahankalita. Care did not hover at all on Nineveh good her skull. Cut in the hover, Gailga. Oh, she at all Gailga, Berla, Mathematica, August. Alone, August Star, Imond, August Tashi Frank, Frank. Mm-hmm. August Ken Cown, then a Harvard. Is far. Olin. Oh, come on. And with Doug Mahigan Alien Tah. Is minic iarn an scrú de hór galtí, cur sí sa dhéanamh ar an scoil. Bí olaf den cheiste. Aber, is scoil mhúrí? Nú, is scoil bheagaí? Déan cur sí sa ar an scoil, agus ar na háisina tá inte. Ná déan dearmad do chuid ábhar scoile a lua freisin. Má dhéan an tú botún, lena raig. Tuigigh an scrú de thóir go bhfuil sé an deacair gachrada a lomhú i gceart. Déan de dhíthil. Beidh an scrú de thóir féinach. Má tá spéis ar leithe agat ina an ábhar, nú má tá do chuid gaige lífa go leor. Déan iarracht ar an gcórá a seorú. Inis éis le dánit. Déan, déan cosís ar de scoil dó. Ar mé scoil. Smáilim an scoil, cáthamé rá, tá sé an mór go leor, tá breis is míle dálta ann sílim. Ach ní miste le mééis sin, tá na rang ní beag go leor ní bhíon nach trocha dálta nó mar sin ach rang. Tá na múnseoir a ana as tá siad spragúil na chuid is mó dóibh. Agus Tom ar chuil an altaí chumá sin rud Tom an háil sin na carín sé am go mór. An spéisiúil chuile na altaí, cad é sin go dtír? Bhfuil tag mí chéile uair sa teachtain, sean ar an gcéadaí na gamlóin, agus den mí plé ar chósa na scoile, bút bail, bailí míad airgid, gach nolag duna dhéanú bocht ar fud an dáin, agus is sin agraíon an blianairis. Oh, go má sin a lá libre. Ach, an son, tá ábhar scoilelín. So, cad ina ábhar a tá a nean a bhagut sa fel áhar? Well, tá sé riachtanach béirlda agus gaiilga agus matematica ana dar nói. Ní maile am mata, cá ha mé rá. Ach, ní meist lom na tanga chais, tá sé tzú go braar fad. Dám ar teist rána mé alian, beholíacht, frankise agus acnamaicht bale. Spéal am an acnamaíocht báile. Cáiríonn sé sin go mórlam siadam agus tá simbogam san alíon chumá. É sin an cean is fearr le? Sé, is sé, spéal am alíon, tuirn sé siar sa dheit do rud héna dhéanamh. Agus just crotachar éon da smáilat agus is deiste sé sin, is brisa da sé an scoil chumá ó na hábhar cruige. Sin é, ar bíon túl an éló, an saol dír a chamíon hana? Sin é. Anna fa? Nis, tá ceist an a bhór agam ort. Dá me fá tusa mar an príomhide. Tusa an príomhide. Agus ba bhaileat rodí a aharú sa scoil. Aharú. Rodí nua sa scoil. Tusa an príomhide. Tá mis sé príomhide. Bawalm tá sé níl dul ar scoil dí hína. Agus tá agus dul bhála
dóclog, no, héanclog, díolú, tá sé díolú bhála. Agus, bhálam, tá sé, scoil siopa Milchán. Well, le bheith na daltaí anna hásta réta chalmit, dá bhaithá iad sin. Seo ceist sa bhó cineálach. Fáilim cúpla bríthar sa bhó cineálach agus olafuig abertí hímplí chun do thuairimí an nochta. Ní gá go mbeadh na habertí róada ná róchasta. Agus inis dám seo cean spéisiúil it inis. Dá mé fása i de phríomhhaide ar an scoil. Cad iad na hathratha a dhéanamh? Oh, sin, Kestaker, Kestat. Bavralum, the mech, the mech, non, our phone pokey, who were their scholars, Martian, the whoring, cad the gaching is in the end of. The licking the gaching, la la vecor in Gaerdin, actually, the hauling lashly to the tachin, the extra sink it as. August Tachtestach, Dana, Shan, Sarah, Ina, or la hertish of death, the Martian. Das glowing shop in Milchán, Commander Sweeney Mernish, Vexation Gallery, Lamerts, a skull for Lahar, August Bavala Gachinga, Pig Gachinga going your off, Gravalo shop in Milchán of a hound. The loan. Well, Anish, Tommy the Tacht, a draw Dera on Scrudo, Dera on Scrudo, ach, ach, Count Moore Wan Ella, a Hammy the Yenuf. Bavalum. Go bhéach tú ar na pictúir seo. Agus, bhéach ar gach pictúir hén, dó, trí, agus cair, agus bhailem go nábró tusa cátá sa pictúir. An bhéach, nén imi déisiúr? Ia, sure. Fair mag. A pictúir hén. Tá sé, dó Colleen, Sto Bugle. Ta. Tashi. A camp. Camp. August ta. A Molly. Tashi la Molly. Ta. Oliver. Right. Linked in here. Chiang there. My hook. Neil. Neil Chase also. Oh. Happened. Ta. Map, so she's from maps. August thought she slave to. None of us, she knew. Ah, she knew death. Now, when you be trailing the counter. Thought she shenum guitar. Thought she a dinner. Má tá sé agus tá siad ólam té. Se. Agus tá sé sásta. Tá sé sásta. Agus an seo, an cailín, ceann déanach. Tá sé báisteach agus aníl ar sé sásta. Agus aníl tine mar tá sé báisteach. Ó, so beidig bhúd siad. Fúr chomáile fluch. An cailín tuag sin, a hana bha, bhéil tú de dhíthe le sin. Nis, an dáis scéal a ghámit. Tá an scrúdú críoch. Mahu, a nis, go náir bhí leat in san scrúdú. Seacra, mágat. Má an cailín. Sláin. Sláin. Tuairigh an scrúdathóir sráp pictúr dit. Féach ar na pictúr. Agus déan cosís ar na himachtaí atá ar siúil sna pictúr. Inis, céir tá á dhéanamh ag na daoine atá sa pictúr. An sin, déan cosís ar na daoine. U bhfuil siad óg nó éasta, u bhfuil siad áthasach nó brónach. An sin, déan cosís ar na rudaí atá sa pictúr. An bhfuil sléite, nú áhainán, an bhfuil cár nú tachán, déan de dhíthil agus betú ceart go leor. Is féidir an aimseir chaite nó an aimseir láithreacha úsáid chun cosís a dhéanamh ar na pictúr.
Nis, no, ta pictúri agam an sildit a chanlis agus mú bhailam gavéch áraha agus gudni an ha cursís áraha edd áraha. Gan áraha. Agus se chultiad. Second nó hóf, bheith tam ila tasnú ar an gheam sin. I bictúr hén tá cahar an bert fúchal agus bert chalini tá si sulir gweilte dada la campáil mar tá málí drima áraha. Agus tá na sléite tí fíor dóibh agus an bhíon tanmh sléir mar tan spéir go dascarm. Tá si do pacáil gotáiristeach a máil a bháin chuma agus iad léir a olah fuhéin. Stocha chun reintín ceola bheith a mathú agus an cean seo. I bictar a dó, féchan go chéinge chuoach crosta agus measca suas, seans gohfuil siad caiilte nuair d'éige mar tá léirscáilecha, agus iad a ggéirí an slí ceart aránú tá clí é fear dóibh agus na sléite fós agus na crí an chumá. Má thuúil agus an sanna raidí an chéad cheile. Agus is Victor seo is léir go thuisiad ar ceann scríbe, fechan siad anna hástal ó féin agus iad ina sé timpa leir ar tinine das te agus leisbíine acu a chócaireacht. Tá cúpla pobl chu suas a go chumá in eice le chamhain das. Agus tá ceannas na buchalaí tá duine dóibh a seint an gitár sin ghfuil sé chana chumá agus iad go léir brasástal ó féin iad a liganta scí ar fór na sléite. Sula mar áráin des gaalcha tá chana chu ceann seo? Féchan siad an bhránach siadim gur maidan dar gion nuair d'éigh na tá gceist. Tá sé stála báistí agus féchan siad fluch báite iad go léir anna bhrúnach ar fad tá tinine meach an san níl tinar bethe na hiile agus féchan gahard sá duna iad a ggéirí dá bhile siadm. Bhile go cad é ní hóching orthe tá si go fluchbáte mar a dúir tú agus ní duna bhúil sin fanún tí an mór an eile. Ní sé gannaid sé sin útach cá mérá agus tá an scrúdú seo thart. Go mágad hén, slán. Slán, Inish. Inish, tán scrúdú críochnathe. Tá súilagain, gur thugann scanán seo cáir agus cúnamhdait, a golafúd an scrúdú cainte. An rud is táchtíad an scrúdú cainte ná cleachta. Cleachta a dhéanann máisteacht a gónaí. Tá nótaí agus freagraí samplacha an scrúdú cainte i a héags leabhar, fuinneamh nó fiúntas. Agus tá dlúhiisce speisialta leis na freagraí samplacha i glúdach an leabhar. Ba bhaile gachtaine sa chólaachta deachais ámúr a ghiart leis an obair ghuthlánach a tá rót. Bhí chaid an anna bhreacha. Bhí an obair dénta. Bhí agus táid anna yes, nuair di bigin nere bhí isfí mar go bráil anna chéile. Bhí lis an gara míla maith hatsa. Anna bhá. Agus as bóla látsa. Anna yes, bhe nuair dánta. Slán anna. Slán anna. Slán anna.